Your time to come when you will be able to go. Bosio bokwegorwa wejiskuru ao ase wiki gochicha niga masomo bene anyare ko bagakwenekiwa gocha borokiwa ba CPE junior secondary na baria bachigoso ase university ao anne mono aborokiwa bakorwa bosamaro eyo kwenekia nkosomigo bare igoro yobuya bokwerenda kere bare skuru nabago gwetanga korwa samariogo yogotindia Samaria tanengoro kwa Kenneth Mechondiek nche onkorwa Kisi nsemo yabo basi aige twachire Nyamira ase skuru ya Nyachogochogo ase ngenjo yogokwanira abaibuli na abana igoro ya mariogo yogotindia nogo okosaria magima aba ase nchire tariengia no kwerita chinga kibuna kera bakwende skuru mwana twatagete kosemia abanafunzi ekera bakwende university Wamayenganga kibako gende university ngaibarwa muchikibarwa ekero baroro ngikwenete bakore na ende ngigeta keire buno muntu okore okero gwakore miakene Ncheri tena nengoro kwa Diana Ndemo korwa chinsemo chia Busamaro nago kiresana wikasi chinseme chichanya chogo secondary nabo igo korwa aseta seni kirigen Soko TV tiangwanera baroki wabonsi bagochikwende university abo mumurabo muiseke inyora soruete koruseino inyora ngankia kwire university bako genda gari chigurupu nechi nyinge chire abantu ngotumia bara mariogo yogotindia abantu ngo so bara sobusani lakini nyogo gochikosoa ase ibintu bunebyo angimona sobusani manyanga kyogo sorro ikiagero nyorenga abaiboli bawo kero bakwire diskuru nigo babwate amagania mange kurwa sori aserita samarita Sam Zakari Omano founder Samzak Foundation 1 and I'm the director of Samzak Foundation 1. Lero igatwa bwatiranire na Honorable Declark Oyagi asogo chama asokoranga ki chisemi tokin chisemi cheito imeagusiye ito anene mono gosamaro itoga twabate team to the anga we are repositioning education ebe for a lifelong learning go twachaga iga tokore the mentorship torenga ki asinaro bole merugole asenyesemo yichisemi ase gosamaro itoga echibinyoro byeito torena kitogo sira chisemi na kugenderera chisemi kiagera nero turanyal to kwa bana baito n'abasaye baminto eranyara gokonya samatuka mangalo chimutuga Asumoyega okorekana hase skuru ya secondary ya Nyachogochogo eyo gotoka iwodi ya Bosamaro bunge ya West Mugrango me county ya Nyamira inse ye foundation ya Sam Zakari amona boigoyo kuriya kirokyo MCA Bosamaro diukyo yagi nigo benekiri obuya kigima okwenekinga nkoro bare chisemi gocha saboro kiwa bene korana ki abana abausegetwa na kwa tips wanao bakonyenda kugenderio bogima bwabo namone to wakero mheshimiwa Oyagi momanyimbo yamono ase okomake sure nga program yenere gasire tukori arero erinda abana funzi baitu kibakande university mbabwate no hao igonga komure skuru abo murana baiseke kora kerike baire tororo nandimo mobekinya sai mutwe Asentunde yentangani nigo benekirie ogosomia buya na kwenekinga borokiwa korwa nsensemo ya Bosamaro koba bare bosio ase chingendo neintu twaye gukurira abaibuli betenga ba maintain abana abanyaruka ngekero bara ikororo etuka ninga bare well maintained from korchinka chiabo mbaba se kwenda ku misuse yengati yo bosemi bwanyara ko babokwenekiwana ne mono asaborokiwa bari bachi goswachi skuru ao elio kwenekinga ngo twara bara omenyo buyekere bagenderetse na masomo abo korwa ase skuru ya secondary ya Nyachogochogo iyo gotoka se wodi ya Bosamaro bunge ya West Mugrango me county ya Nyamira ingo reporter ya Soko TV leteranya Ricky Steven Embonde